Hei, Olli on siin. Kui ma juba X5-ga Tallinnasse tulin, et airbagi vahetada, siis vaatame korraga kirsika üle. Sellest ajast, kui ma ta siia viimati jätsin, mu mehaanik on õhutanud ära pidurid ja vahetanud ära siduri töösilindri. Ja nüüd on ainult jäänud siduri õhutamine ja siis ma saan ta koju viia. Sina vajut alla. Vajutasin. Peakeera kinni, sa tõsta varbaga üles. On üleval. Oota. Üleval. Nii, mina teen lahti, sina vajuta. Vajutan. Õli tuleb. Mina panin kinni. Nüüd proovi, mis sidur teeb. Ei tule üles. Tõmba üles ja hakka pumpama. Pumpa lihtsalt, jah? Tõsta üles, vajuta alla, tõsta üles, vajuta alla. Vaata, kui hakkab töö. No, tõuseb juba ise. Tõuseb, aga ta jääb, natuke jääb kinni. Kas ta jääb põhja kinni või? Mitte põhja, ta jääb mingisugune 80% peal üles kinni. No pumpa. Näed, nii. Ja nüüd kuule. Näed, ikka tõssin varbaga. No hea, kas ta paremaks läheb või jääb kogu aeg? Pumpad ta lihtsalt sinna maani, kus ta tõuseb pumpa lihtsalt. No, kas nüüd tõuseb üles? Ei, nüüd ta jäi veel rohkem põhja kinni. Ai, nüüd tuli üles. Ikkagi saab õhku peale kuskil. Aga äkki on see ülemine pedaali siin teil peres, jah? Sellest vaadata. Lekis ta siia alla õli. Alla tuli õli ja sealt oli kõik märg. Ma vaatan tuule netis seda kuradi õhutamist. Nii, siduri õhutamisest oli natuke kasu, kuid täielikult korda ei saanud. Mis tähendab seda, et ma võtsin siduri peasilindri ka, mitte ainult töösilindri ja siis vahetame selle ära ja äkki saab korda ja kui ei saa, siis mõtleb edasi. Kui jässe teeme. Ma ei tea, kui hästi mind siit kuulda või näha on, aga siduri peasilindri vahetus uus ei hakanud üldse tööle, nii et panime vana tagasi. Õhutasime kuidagi häda peale ära ja nüüd on tagasi nullpunktis ja nüüd ma sõidan tagasi koju. Lähme kodus. Ma sõidan 90-ga
osati sellepärast, et siin on ainult 4 käiku. Osati ka sellepärast, et ma natukene kardan kiiremini sõita. Ja ma olen sõitnud nüüd, mis tundub nagu terve igaviku. Ja ma olen ikka veel Tallinn-Tartu peal ja ikka veel 4-realise peal. Millal see 4-realine lõpuks otsa saab? Ausalt ka. Näe, kükitab grill. Mis tähendab mul mäos. Mis tähendab 4 kilomeetrit veel ja ma saan lõpuks ometi 2-realisele. Mitte, et see kuidagi parem oleks, 4-realisel on isegi parem, teised saavad vabalt mööda sõita. Aga vähemasti lõpeb see lõputu sirge tee otsa, kus ma pean kuulama ainult seda mootori mürinat, vahtima ette ja tegema ei midagi. Ja kõige aeglasem Tallinn-Tartu liikleja jõudis koju. Sõit oli kõrvulukustav. Sõit oli vägagi ebamugav, võrreldes sellega, et ma hommikul läksin X5-ga linna. Vahepeal on ta täitsa nagu auto, aga samas X5 on nagu veits mugavam. Jah, ma tean, et ma põhimõtteliselt võrdlen Õunu ja Apelsine, sest et see on 1988. aasta põhimõtteliselt baasmudel auto ja X5 on 2003 aasta, võib isegi öelda, luksusmaastur. Ja ta ei ole mingisugune, ma ei tea mis asi, aga kindlasti väga palju luksuslikum kui see. Sõit kulges enam-vähem muretult. Midagi nagu värises, midagi nagu kolises, aga samas mitte kogu aeg. Aru ei saanud täpselt, kas on tee või auto, aga kohale ma jõudsin. Temperatuur pendeldas 90 ja 100 vahel, nii et ma pidin salongi soenduse põhja keerama ja sundventika sisse panema, nii puht igaks juhuks. Seda tegi ta vanasti ka. Ja ma sõitsin enamus aega akel lahti, et mitte siis hallitust liiga palju sisse hingata. Ja iga kord, kui ma lappi andsin, siis see 2 aastat vana diisel, mis seal mingi 9 liitri, 10 liitri uue diisliga sassis oli. No see haises. Aga pea valutab, selg valutab, sest et ebamugav oli, aga kohale ma jõudsin ja tegelikkuses oli väga, väga, väga lahe. Nüüd, kui sulle meeldis see video, sa võid julgelt panna like'i. Kui sulle meeldivad need videod, mis ma teen, meeldib mina, meeldib see auto, tahad sellega rohkem kursis olla, meeldib X5, mõned muud minu autod, siis sa võid kindlasti subscribe ida minu kanalile, nii saad sa teavitusi, kui uus video on väljas. Ja kommentaariumisse võid sa panna teeme Kirsikale ÜV, et Kirsika saaks varsti ka natuke rohkem legaalsemalt sõita kui praegu.